Thokoza makhosi, thokoza. Ha ke o thola morena o ntse go batho. Go bana e monna o sa tla le moriana o mo. Wa bona go bolele thupa e. Ke bitso la bona ke le sedi. Ha o no nkile thupa e. Moriana o no ga bo fumana. Makhosi. Wa bona e. Ke le kamako. Batho bona ka ofela bona ka be ba o betsitse bona. Moriana o no ka. Nga thupa e. Makhosi. Makhosi. Komano o khutlile ka pele tjena he. O entse ba? Ke rongwe ke no bona hipmane. Ke ba e fele le etsa le toba le bitse. Ke masumu. Tshwele ga tletsa ba. E ga ntate le mpetse a tle ka pele mane. Nna tsala ka ntle. Ka gona le motho a tla. Ka gona le motho a tla. Tatelembetse, go bolo sanda te washa. Wenze ngalo. Ngone. Ha tse go tsama ho ha. Ina to mona na ke tsamela masawana. Tsamaya o dale. Ke go bolo ho ha tse go tsamaya. Ya mo ja. Tsoma. Thokoza makhosi. Tsoma. Makhosi. O le kana go. O sana o shabika dintho tsohle. Ke le kana go tsaba. Thokoza makhosi. Ke bo thusa mo kudi mana no mo ke mo. Thokoza makhosi. Manje sentse ke. Monna. Oh, bina de. Ke monna. Fela. Ke rongwe ke no bona. Hela monna. Wa ga o mo ngwa ngolo mo tsolitse. Ka nnete ke ntse ke kana heng ka mono. Hela monna, a kwa mpolela mo. O no di se se ka be se fe mo no ka lo ma. Ka ta ska kwa. Ke ba le o le ka ye ke go. Ke le ina mo mo ka. Heba. O go etse tjena monna. O go bolela mo ga dina wa la mo tjena ma tha o kwa. A tla le mo yana mano o tlo o phekola mo. Wena ha o hlatla le ona ke nda. Ke gatetse ke ba ka gona ya mo. Tole ntate ga ka moriana o ke tla lona o sheba halaba. O motala. Ka re ka mo. O na le palesa e pinki. Ke tla o thusa. Ga tsama. O thola hala kae moriana? O thola le mo pallanoka. O ya ntate. E bo bona mo ka mo.
ke tsena ntate e leng yona ke efe ke fantadi o bolelle ngwana wa e leng yo e nepaetseng ko ngwanaka o se ka ba bolela le sekolong o tla pasa ke ena tsa mo fantata wena o ya ntate tsamaya kae ke a le bona Alisa ke ena o pa fona ke e ke ai ko ya ke yona ntate le mpetsa itseng ke semonyamonyane ena na se semonyamonyane semonyamonyane se mothapo motelele matha o ya ntate le mpetse mo a o fe yeno o semonyamonyane se mothapo wa o motelele go ya tlase Alisa eno go nkana e ne le 20% ke tlile le tsona o isile ho yena o mphile ena a nka tseno tse dingwe tolo yona eno he ke yona e leng yona ena na semonyamonyane a ikona se ena mothapo motelele Nna mofumaga ntate thank you ke tlile ho wena ke tlo kopa moriana ke moriana wa eng wa tjhefu ke tjhefong tjhefu ya nowa ya masubu moriana o batla ke semonyamonyane ho so hona le batho ba bangata ba o batlileng jwale ka go o jaja wa gona go fumana ntalo o le nka patala ke na le tšhelete ke na le dikgomo wa tseba gona kgomo ya ka ke bokae kgomo ya ke dikete tsa magolo wa 10 o tla go empa ho nna wa tseba hono ke bonyane moriana go ke semonyamonyane fela o teng hae ntate le mpetsa hobane o ka mpha le se seng yona bona ngwanaka tlhase ke tsaka moriana o filwa ngwana ko ke re ha se ona palesa eo ke etswa go ke nna ke mang ke a itseba ena o tleng na sana le ntate wa ka ke pati o ha se yona bona ngwanaka ke se ka ba etsa ga wa o ba hai ba phoso ye sa tseng re go ke ta go shebelo wa tseba le qhekanyana le ntse le rega le mema palesa mo le gale ke re ke la bala la tswela pele bona ngwanaka se ka etsa ga ke ta ba fela ke bisa ha re tsamaye le ntonyana ya ka mo dula monate mo di wa balante ke ta o fa mo ke nna ke a e batla yona ya o fumana mana mo di wa balante ma se ba ngwanaka oh oh Ntate tsoha ntate Hela ngwanaka wa tseba ntho ele ya ngaka e sebeditse o bua nnete ke bua nnete ka nnete ke utlwa ka ke fodile